Veliki i mali zec. Majka zečica imala je 2 sina. Prvi već bijaše velik i zato su ga zvali Veliki zec. Drugi još bijaše malen i zato su ga zvali Mali zec. Za ručak je majka zečica donijela velikom zecu na njegovom tanjuru veliki korijen, a malom zecu na njegovom malom tanjuriću mali korijenčić. Ja to neću, rekao je veliki zec. To ja neću, ponovio je mali zec. Biće vam žao, rekla je majka zečica i odnijela tanjure. Ništa nam ne bude žao, kupus je bolji, rekao je veliki zec. Ništa nam ne bude žao, kupus je bolji, ponovio je mali zec. Kimnuli su glavom i rekli, idemo u kupusište. Toliko su se žurili da su jednostavno skočili kroz prozor. A majka zečica ih je opomenula. Nemojte, ali zečići nisu slušali. Dotrčali su u kupusište i veliki zec je čučnuo k velikoj glavici kupusa i stao grickati veliki kupusov list. Mali zec je čučnuo k maloj glavici kupusa i stao grickati mali kupusov list. Tada je tuda prošao lovac. Ugledao je oba zeca, brzo je naperio pušku, 2 put je opalio, bum, bum, ali nije ih pogodio. Zečići su pobjegli iz kupusišta da se sve prašilo. Za njima veliki zec je pravio velike skokove. Hop, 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 a mali zec male skokove. Hopa, hopa, hop. Sakrili su se prvo u grmlje. Na oštrom su trnju izgrebli uši, ali to ni osjetili nisu. Za neko vrijeme mali je zec opazio da veliki zec ima na desnom uhu 3 velike kapi krvi, a veliki zec je vidio da mali zec na desnom uhu ima 3 male kapi krvi. Toga su se toliko uplašili da nisu ni znali da li su živi ili mrtvi. Otrčali su kući. Na pragu je stajala majka zečica. Upitala je, što vam se dogodilo? Mrtvi smo, jednoglasno su rekli zečići. A budale ste, a ne mrtvi, odgovorila je zečica i odvela ih u kuću. Tamo im je najprije oprala rane, zatim je objema zavila uši, velikom zecu s velikim zavojem, a malom zecu s malim zavojem. Zečevi su bili tako uplašeni i tako umorni da su odmah legli spavati. Veliki zec je ležao u velikom krevetu, a mali zec u malom krevetu. Ubrzo je objema stalo kruliti u želucu. Sjeli su i rekli, gladan sam, viknuo je veliki zec. Gladan sam, viknuo je mali zec. Majka zečica je donijela velikom zecu na velikom tanjuru veliki korijenčić, a malom zecu na malom tanjuru mali korijenčić. Odmah su u krevetu stali glodati svaki svoj korijenčić. Isprva su jeli brzo, a zatim sve polaganije. Zaspali su i korijenčiće nisu do kraja pojeli. Velikom zecu je ostao na gubčiću veliki komad korijenčića, a malom zecu mali komad korijenčića. Zec.
sin, tanjur, korijen, neću, biti žao, kupus, ići, žuriti, jednostavno, prozor, opomenuti, slušati, list, lovac, ugledati, brzo, pobjeći, grm, oštro, trn, krv, uplašiti, znati, živo, mrtvo, stajati, pitati, dogoditi, jednoglasno, najprije, oprati, rana, zaviti, umorno, krevet, glad, polagano, komad,